maminya dari Surabaya sama juga dari bayi. Coba cek ini. Aduh, tolong. Apa ini? Wah, nemuin apa ini? Tayo. Gesi. Wih. Aduh, aku kentut. Tolong, aku kentut. Yang pertama, wah, mobil. Mobil. Ini dia mobilan Cice. Mega Garage. Kita taruh sini dulu. Ya. Sekarang ini lagi. Tolong. Ada 2. Tunggu ya, aku balik. Kita dapat. Wah. Sekarang mobil lagi. Wah. Ini lihat. Si saya jelas. Aduh. Tolong. Nyam. Ini. Kita taruh sini. Aduh. Sekarang aku taruh sini. Wow, dapat monster popcorn. Enak nih kayaknya. Habis ini aku mau makan. Makan apa jangan nih? Taruh dulu dah. Ya. Ini dia. Aku yang videoin ya. Wah, kita dapat snack rasa jagung momoki. Sekarang wah, dapat susu Hala. Aduh, jatuh. Ya. Sekarang apa ini? Wah, dapat mikromas. Rasa apa? Rasa ayam kecap. Tunggu ya. Banyak sekali. Wah, ada 2 lagi. Wah, dapat kaca. Ambil. Wah, dapat kaca. Uang. Nah, sekarang apa ini? Iya, itu tuyulnya. Nah, aku geser dulu ini. Ya, ini. Wah, smile. Apa ini ya? Ya, lepas. Tuh, ikan. Mami papi. Dari mami sama papi. Apa ya isinya? Aku mau buka dulu. Gimana ya caranya? Aku taruh aja kameranya di sini. Aku balik dulu ya. Wah.
kelihatan nggak aku? Aku imut kan? Aku pindahin deh. Nyah, nyah. Saya. Nyah, nyah. Imut kan? Ini dia. Gimana ya saya bukanya? Langsung aja. Iya. Berhasil. Ini lagi. Cice, bukain. Ngapain, Cez? Buka. Oke. Kamu lagi ngapain? Aku lagi nge-unboxing bayang Cice. Lucu banget. Buka dulu. Iya. Ada lagi kah? No. Sekarang gak ada lagi. Banyak banget dah. Aku mau di sini supaya kelihatan. Halo guys. Duduk aja sana. Gimana coba ini? Gak mau dibuka. Adalah, sobek aja. Ya. Ada apa ini? Wah, apa ini? Guys, review. Wah, ini apa ya? Cute vakum kopi. Aku ambil gunting dulu ya. Ini dia. Bukan kayak gini. Cici pocongin. Tibet. Aduh, jatuh. Ya udah, kamu buka. Yeay. Cici aja yang buka. Oke. Males banget dah. Nyambing. Aku. Iya. Nih jatuh. Kapau. Piu. Buka dulu. Botai minum. Lucu. Tapi ini punya Cici. Boleh deh. Yeah. Nah. Sekarang kita buka isinya. Tapi ya.
sampahnya ya. Wow. Bisa gerak. Bisa gerak. Kita taruh di sini dulu. Ininya juga bisa. Kita taruh di sini dulu. Ini lagi. Hap. Sini bersih datang sini tuh. Oh. Kamu sama siapa? Kayak gini. Ini jatuh. Ya pertama dapat ini sama dapat ini gambar yang ini sih bisa diginiin, masukin terus lihat ya, dibalik dulu. Nah kayak gini, aduh berantakan banget. Sama ini. Nah ini kalau dipencet dia meluncur kan, dan ya dan tunggu, ini dia semua barangnya. Dapat ini tunggu ya, disusun dulu, berantakan banget. Jess, nih kamu. Yeay, aku baik. Guys, ini dia hasilnya segini. Janganlah, enak kan. Wah. Urusannya apa, ketemu juga kagak. Apa yang aku balikin nih. Oke guys, aduh. Oke guys, sampai sini dulu video kali ini. Jangan lupa like dan subscribe.